Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Уажәы шәыдаагалоит иалаҳкааз анҵамҭақәа азыркьаҿны. Бадра Гәымба Ҟрым имҩаԥысуаз афестиваль «Таврида Арт» даҭааит. Иаҳҭаауа аԥсшьацәа ашәарҭадаратә ԥҟаррақәа ишрықәымныҟәогьы, Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра астатистикала амашәырқәа маҷуп. Васили Сигариов ипиеса амотивқәа рыла иқәыргылоу аспектакль «Ашьажәҩа иҭаацәа» аԥхьарбара мҩаԥысит. Урыстәыла Ахадара иҟарҵаз ааԥхьарала Аԥсны Ахада Бадра Гәымба иԥшәмаԥҳәыс Ирма Ҳашыгԥҳа иаҭааит Ҟрым имҩаԥысуаз аҿар рҟазара афестиваль «Таврида Арт». Официалтә делегациа шьақәгылан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Ҭарашь Ҳагбеи акинорежиссиор Ҭемыр Кәакәасқьыри. Сынтәа «Таврида» афестиваль азкуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ара диԥылеит Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Дара еицны арт-ныҟәара рхы аладырхәит. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны иаартын Аԥсны аҩны. Бадра Гәымбеи Сергеи Кириенкои уи иаҭааны ирбеит, иазгәаҭатәуп Урыстәыла зегь реиҳа зымҽхак ҭбаау афестивальқәа ирхыԥхьаӡало «Таврида» ишалахәу Аԥснытәи аҿаргьы. Уи жәларбжьаратәи акультуратәи аимадарақәа рыҿиареи аҟазара злоу аҿар рыдгылареи рҿы ишьаҿа хаданы иҟаҵоуп. Хотел бы отметить, что в рамках текущего фестиваля самое главное — это память. Память о Великой Отечественной войне, о героях СВО. Это то, что сегодня в рамках данного фестиваля является важным. А что касается моих впечатлений, безусловно, впечатления очень положительные. «Таврида» — уникальная площадка. Площадка не только ради проведения фестиваля, это культурно-просветительская площадка, где молодежь как из регионов России, так и за ее пределами может встречаться, обмениваться опытом. На площадку «Тавриды» очень часто начали приезжать представители Абхазии. Это дополнительная возможность для абхазских участников поделиться своим мнением, обменяться опытом, представить свою самобытную культуру, поделиться своими идеями и также обогатиться идеями своих сверстников из России, разных регионов России. Как раз сегодня на площадке «Тавриды» открылся Дом Абхазии. Как вы считаете, является ли это неким символом укрепления дружбы наших стран? Конечно же, именно такие события являются фактором укрепления дружбы между нашими народами. Мы все прекрасно понимаем, когда молодые люди приезжают на «Тавриду», и здесь находится частичка родной страны, страну, которую ты любишь, страну, которую ты восхваляешь, и у тебя есть возможность поделиться своей культурой, рассказать своим сверстникам о своей любимой стране, представить свою культуру и гордиться, конечно же, своей страной, что она представлена на столь важном международном, можно сказать, кластере «Таврида Арт». А как вы считаете, является ли культура важным направлением туризма? Потому что, например, в Абхазию туристы едут в основном, в первую очередь, во многом за культурой страны души. Обязательно, я с вами полностью согласен. Конечно же, мы, как туристическая страна, в первую очередь, конечно же, мы развиваем инфраструктуру. Вам известно, что мы развиваем логистические, да, возможности нашей страны. Знаете, что в этом году был открыт аэропорт, спустя 32 года возобновили регулярные авиасообщения с городами Российской Федерации, география городов с каждым разом расширяется. Был запущен поезд «Диоскурия», который пользуется большим спросом у граждан Российской Федерации, у наших граждан Республики Абхазия. Буквально через несколько дней мы запустим катер, который связывает Сочи и Сухум. Это важные направления, но помимо этого, конечно же, мы хотим представить свою культуру, самобытность, показать и продемонстрировать нашим гостям всё великолепие, радушие как и природных условий Абхазии, так и великолепие исторического прошлого нашего народа, который мы сохраняем до сегодняшнего дня. И именно тесное взаимодействие в рамках культурного сотрудничества позволяет лучше понять народы друг друга. В этом смысле мы, как республика, туристическая республика, обязательно хотим донести свою самобытность, историю нашим гостям. В этом плане я, пользуясь случаем, конечно же, хотел бы поблагодарить наших российских коллег и хотел бы, конечно же, отметить и Сергея Владимировича Кириенко. Буквально вы знаете, что в прошлом году у нас горела Национальная картинная галерея. Большое количество работ, как абхазских художников, так и художников со всего мира, сгорели в Национальной картинной галерее. Но при его поддержке у нас появилась возможность восстановить Национальную картинную галерею. Буквально две недели тому назад мы реализовали этот проект. Буквально на подходе, думаю, что ещё через месяц также будет открыт выставочный зал в городе Сухум, также при поддержке Российской Федерации. И в этом смысле сохранение культуры, культуры Абхазии для нас это ключевое направление, потому что без культуры, без сохранения истории ни один народ ещё не развивался. А мы сосредоточим свои усилия на сохранении всего того потенциала, который мы имеем, и, конечно же, развития своей собственной самобытной культуры. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшьи жәлар рпоет Иуа Коӷониеи рыхьӡ анаунагӡатәразы азҵаарақәа ирылацәажәеит амонументалтә ҟазаразы акомиссиа аилазаара ҿыц аилатәараҿы. Аҟәа Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа аиқәыршәареи ҳтәыла аҩбатәи ахада исахьа зну аскульптура ақәыргылареи рзы аамҭа мгакәа аӡбамҭа адкылара аҭахуп ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Иара убасгьы уи азы апроект-сметатә шәҟәқәа атәыла ахада иаарласны идгалатәуп. Ишәгәалаҳаршәоит, 2019 шықәса рзы амонументалтә комиссиа алахәылацәа реиҳараҩык шақәшаҳаҭхаз аҟазаратә гәыԥ ҳара ҳақалақь ирыднагалаз апроект. Акомиссиа алахәылацәа авторцәа ирыдырҵеит 10 мшы иалагӡаны апроект иагу иабзоу гәаҭаны аус адыруларц. Аилатәараҿы иӡбан Сергеи Багаԥшь ибаҟа Очамчыра ақалақь аҿы ақәыргыларазы ирылаҳәазарц жәларбжьаратәи аконкурс. Аконкурс мҩаԥыслоит жәабран мза 2026 шықәсанӡа. Иара убасгьы мызкы аҩныҵҟа еиҭамҩаԥгахоит жәлар рпоет Иуа Коӷониа искульптура аескизтә проект аус адуларазы аконкурс. Раԥхьатәи агәалашәаратә аԥсартә амонетақәа Аԥсны ицәырҵит 2008 шықәсазы. Усҟан дара ӡырган Аџьынџьтәылатә еибашьра 15 шықәса ахыҵра иазкны. Нас атираж еиҳахеит, иара убас ақьаад ԥарагьы цәырҵит. Уи инамаданы, аҵыхәтәантәи аамҭазы аԥсар лассы-лассы ахәаахәҭратә хархәараҿы иуԥыло иалагеит. Аха иҟоуп адәқьанқәа аԥсар ахьрыдрымкыло. Уи мзызс иамоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. 17 шықәса ҵуеит ҳтәылаҿы амилаҭтә ԥара аԥҵоижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны амилаҭтә банк иҭнажьит амонетақәеи ақьаад ԥареи хыԥхьаӡара рацәала. Атиражқәа ирыцлеит, еиҳахеит асериақәа. Акупиура адизаин аҿы ахархәара амоуп аԥсуа милаҭтә орнамент. Абанкнота убас иԥшӡаны еиқәыршәоуп, аӡәы иҭара мамзаргьы џьара акала ахәара ирыцҳаушьап. Аха иҟоуп ахәаахәҭраҿы зхы иазырхәогьы. Амилаҭтә банк азиндырҩ хада Гәдиса Мамацев дазааҭгылеит урҭ рныхра ишахымыццактәу атәы. Спрос достаточно хороший, высокий нам, он постоянный спрос на эти банкноты, монеты, но банкноты, их можно сдать по номинальной стоимости или по стоимости, которая определена на сайте Сбербанка, в Банке Абхазии. Так можно, их в банке можно сдать, именно там обязаны принять. А в магазине это уже по желанию, по взаимной договорённости могут быть приняты как средство платежа в магазинах. Настаивать не стоит, просто если вы хотите от них, ну, избавиться, от этих банкнот, хотя я бы не советовал это делать, потому что, как бы, я объяснил, что они являются больше средством инвестирования. Аԥсар архынҳәтә ҵас мамзаргьы уалфахәыс аиура макьаназ изалыршахаӡом. Уи еиҳарак гәаларшәагатә банкнотоуп. Ҳамҭас аӡәы иуҭар ауеит коллекциак аҳасабала иуҵәахыр, мамзаргьы абанк аҿы мааҭла иуԥсахыр алшоит. Иара убас аԥсара инвестициак аҳасабала уахәаԥшуазар, аамҭа цацыԥхьаӡа ахә еизҳауеит. Амилаҭтә банк амузеи аҿы ицәыргақәҵоуп аԥсара аноминалқәа зегьы. Араҟа аҭааҩцәа ирымоуп алшара ҳамҭа гәаларшәагас ахьи араӡыни зқәырҭәоу амонетақәеи акупиурақәеи раахәара. Амузеи аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ҳауаажәлар ари аҟәша даара иазҿлымҳауп. Иаазхәарц иадҵаалогьы рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Наш музей пользуется очень большой популярностью, в частности, это в летний период. Вот, больше посетителей, естественно, это приезжие люди, это и туристы, либо гости столицы. Многим нравится, например, современный отдел наш, посвящённый апсарам. Что касается наших, да, абхазов, они очень многие коллекционируют наши банкноты, монеты, и многие слышали. И когда выходит новая монета и банкнота, они обязательно приходят приобрести, посмотреть на неё. Хәы змоу аметалқәа ирылху Амилаҭтә банк иҭнажьуа Аԥсны аҳәынҭқарра агәаларшәагатә монетақәа дарбанызаалак иааихәар илшоит Аԥсны абанкқәа зегьы рҿы. Аԥсара есыҽнытәи аԥсҭазаараҿы макьаназ рацәак ахархәара амамзаргьы, иара ԥхьаҟа ихәыцуа рзы инвестициоуп. Ахә иацымлозар еиҵахом. Гәында Шьоуаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхын аамҭазы Аԥсны аԥсшьара ҳәа иаҭаауа асасцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, дара иалырхуа аԥсшьарагьы еиуеиԥшым. Џьоукы ашьхатәы ҭыԥқәа ирҭаауеит, даҽа џьоукы амшын агаҿа еиҳа еиӷьаршьоит. Убри аан, иахьыҟазаалакгьы ашәарҭадаратә ԥҟаррақәа ирықәныҟәазароуп, аха абжеиҳан уи хьаас имкыкәа рлахьынҵа ԥызшәо аҭагылазаашьа аԥырҵоит. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳтәыла аԥсшьара ҳәа иаҭаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Знык иааз аҭыԥ ԥшӡарақәа рҿы ҩынтәгьы дааир иҭаххоит. Убри аан дара ашәарҭадаратә нормақәа ирықәныҟәаӡом. Еиуеиԥшым афотоҭыхымҭақәеи авидеонҵамҭақәеи рыҟаҵаразы дара иахьрыхәҭам аҭыԥқәа ирҭаауеит. Убри аан ашәарҭадаратә нормақәа еиларгоит. Ԥхынгәы 17 рыҽны, аԥсшьаҩцәа зҭаауа Черниговка ҳәа иахьашьҭоу ақьафурҭа адгьыл ҵакыраҿы иреиӷьу акадр аҭыхра дшашьҭаз, 15 шықәса зхыҵуаз ахәыҷы ацаҟьа даҿҟьеит. Ари аҭыԥ уахьахәаԥшуа азныказы ашәарҭара ацмызшәа убоит, аха албаарагьы ус имариам, ушьапы анаақәҟьа, хланҵы уагоит. Ус ауп дышҭахаз Мурманск ақалақь аҿы инхоз Тихон Катяшовгьы. Аекскурсиақәа рышьҭахь раамҭа рхыргарц азы аԥсшьаҩцәа арахь амашьынақәа рыла иааргоит, ҳәара аҭахума, араҟа аԥсабара аԥшӡара ублаша хнакуа, аха иҟоуп ҭыԥқәак ашәарҭадаратә нормақәа иахьрықәныҟәатәу, ахәыҷқәа ахылаԥшра ахьрыҭатәу. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр аусзуҩцәа ирҳәоит, есԥхынра ашәарҭадаратә нормақәа иахьрықәымныҟәо иахҟьаны аԥсшьаҩцәа рганахь ала аԥсыҭбарақәа шыҟало. Предостережение: держите детей рядом с собой, да, это там, подростки, да, разницы нет на самом деле, упасть может и взрослый человек. Вот, и молодой, и старый, вот, потому что это горы, это каньон, вот, условия очень сложные. В каньонах это, типа, вообще это отдельный вид спорта экстремального, вот, которым занимаются люди подготовленные, там, обученные. Здесь, да, это место посещения туристов, красиво, интересно. Рекомендации, вот, которые мы можем дать: смотреть под ноги и просчитывать ситуацию. Можешь ты там поскользнуться, упасть, вот. Будет рядом кто-то, кто тебе поможет. Ҳреспубликаҿы иҟоуп аҽыкәабарҭатә ҭыԥқәа 19, урҭ рахьтә быжьба рҿы зынӡаск аҽыкәабара азин ыҟаӡам. Ҩымз иалагӡан аӡы иагаз рхыԥхьаӡара наӡоит хҩы-уаак рҟынӡа. Еиқәдырхазгьы ыҟоуп. Зышәагаа маҷу амшын хбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аиҳабы Ҭенгиз Сабуа иҳәоит, ауааԥсыра рҭахара аиҳаракгьы изыхҟьо ашәарҭадаратә нормақәа иахьрықәымныҟәо шакәу. Иара убасгьы ацҭалара азин ыҟаӡам ҳәа иахьану аҭыԥқәа рҿы рҽыркәабоит, анаҩс атрагедиагьы ҟалоит. Еиқәдырхеит, хҩык ауаа рыԥсы еиқәдырхеит. Уи Аҟәа ҩыџьа, и Гагра аӡәы рыԥсқәа еиқәдырхеит. Аха уи, нас, сара иахьаҵанакуа Аҟәа ҳааигәара иахьыҟоу ҳахьӡоит рыԥсы еиқәырхара, аха зныкымкәа исҳәахьеит апляжқәа рҿы аԥсеиқәырхаҩцәа шыҟам. Убри ауп проблемас иҟоу Аԥсны иахьаҵанакуа апляжқәа. Иҟоу зегьы даара имаҷуп, ишахәҭоу иҟоу апляжқәа, аԥсеиқәырхаҩцәа раԥхьа инаргыланы ишыҟазар акәу. Абыржәы ааигәа иҟаз ахҭыс, Миусцера аҷкәын катер далыбган аӡы данҭаҳа дзааҟәрылеит. Иԥшаара ҩымш ҳаҿын, дҳаԥшааит. Хәымш раԥхьагьы ацаҟьа, Черниговка ацаҟьа дахьаҿаз далыбган, ахаҳә даҿасын, аӡы дҭаҳаит. Нас уи дзааҟәрылеит ҳәа иԥхьаӡаӡам, аха шәарҭадара зыхҟьо убри зыԥсы зшьо ауаа роума, ара иқәынхо ауаа зегьы амшын ҭалара иахьахәҭамгьы иҭалоит, уи зныкымкәагьы ираҳҳәахьеит, адыргақәагьы дыргылахьеит, уа аӡҭалара шыҟамло. Ҭенгиз Сабуа иҳәоит, ахәыҷқәа ахылаԥшра рымҭаӡакәа амшын аԥшаҳәаҿгьы ианаанрыжьуа афактқәа шыҟоу, ауаа анырацәоу еицәыӡуеит, реибаԥшаарагьы уадаҩхоит, иҳәеит зышә агаа маҷу амшын ӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аиҳабы. Зыԥсы зшьоз ауаа, ахәыҷы дааины дҳадгылан, иан диԥшаауан, иан дицәыӡит. Убыс иҟақәоугьы рацәоуп. Ма ан ахәыҷы дылцәыӡуеит, ма ахәыҷы иани иаби дирцәыӡуеит. Убри азыҳәан ахәыҷқәа раԥхьа иргылатәу ахәыҷқәа есымша рааигәара иаҟазароуп, ирхылаԥшлап. Аԥсны зегьы аӡҭалара ахьыҟамло адыргақәа ргылоуп ҳәа шәасҳәар, уи мцхоит, аха Аҟәа иахьаҵанакуа ҭыԥқәа зегьы дҳарбахьеит, идыргылахьеит уа аӡҭалара шыҟамло. Абра ҩышықәса, хышықәса раԥхьа аӡиасқәа амшын иахьалало иҟалахьеит, ауаҩы аӡы дагоуп, уи идҳарбеит, зехьынџьара аӡиасқәа амшын иахьҭало, уа аҭалара шыҟамло арбагақәагьы шыргыло, абри аӡиасқәа амшын иахьҭало, ааигәа-сигәа, армарахьоума, арӷьарахьоума, 200 метрак аҭалара шыҟамло, уа ишәарҭоуп. Насгьы дара аӡиасқәагьы, уахьгьы аӡиасқәа рахь иҭаларгьы, уагьы ишәарҭоуп. Избанзар, аӡиас ихәыҷушәа иубоит, аха аӡырҵәиқәа ахьыҟоу уагьы ишәарҭоуп аӡы иҭалар. Убри азыҳәан, нас ишысҳәаз еиԥш, рхәыҷқәа ирхылаԥшларц есымша, абра ԥсшьара иаауа бзиа рбоит арыжәтә џьбара ыжәны амшын иҭаларц. Убригьы нас шьыбжьон ишаҳбо еиԥш, амш аныбзиоу даара ишоуроуп. Ашоура аныҟоу арыжәтә џьбара аныржәлак, уи хәыҷык ауаҩы ихы иасыр ауеит, нас аӡы хьшәашәа данҭалалак, игәы ҽакала аус ауеит. Ӡынгьы-ԥхынгьы еилых ҟамҵакәа, зыԥсшьара аамҭа зхызго ауааԥсыра еснагь ршәарҭадара иазхәыцуазароуп. Адунеи аҿы есыҽны аӡәы аӡы дагоит, егьи ацаҟьа даҿҟьоит, даҽаӡәы амра ихы иасуеит, егьи арыжәтә ыжәны амшын дҭалоит. Иҟалап, ҿыц ирмыӡбаз ашәарҭадаратә ԥҟарақәа ҳрықәныҟәалар, амашәырқәа маҷхаргьы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Санкт-Петербургнтәи мчыбжьык ахь ҩынтә аҳаирпланқәа Аҟәаҟа иԥырлоит, абри атәы аанацҳауеит авиакомпаниа iFly. Аҩадатәи аҳҭнықалақь аҟынтәи раԥхьатәи аԥырра азԥхьагәаҭоуп нанҳәа мза 14 рзы. Амҩа иқәхоит 4 сааҭки 15 минуҭи. Ашьажәҩы иҭаацәа имҩаԥысит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр аспектакль апремиера. Аԥсихологиатә триллер Васили Сигариов ипиеса «Семья Вурдалака» амотивқәа рыла иқәыргылоуп. Режиссиорс дамоуп Дмитри Акимов. Ақәыргыламҭа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкылара апроблема шьҭнахуеит, ашьцылара бааԥс аиааира азы агәыӷра аԥнаҵоит. Иаанарԥшуеит уи аҿагылан ақәԥараҿы аҭаацәа рыцхыраара шаҟа ихымԥадатәиу. Ауала ашусура ҳахьымӡаӡац, иара дыгьҭалан. Ус шакәу жәдырҵәҟьоу? Издыруан. Сыҟаҵуеи? Исыздырам, Марина. Есыҽны инапқәа срыхәаԥшуан. Ицқьан. Заҟа сгәырӷьоз здыруандаз. Ана лроль сыхәмаруеит, Людмила Иуан-иԥҳа. Ари аԥҳәыс илыхҭылго атәы уалацәажәар, даара ихьанҭоуп, даара ихьанҭоуп ароль. Убриаҟара аиаша шәасҳәап, сгәгьы снархьит. Еиуеиԥшым аспектакльқәа рҿы сыхәмархьеит, ихадоу арольқәагьы сыхәмархьеит, аха излареиԥшым даараӡа ирацәоуп. Насгьы исҳәар исҭаху, ари аспектакль аҿарацәа игәарҭароуп, ирбароуп, даараӡа аинтерес алоуп. Аԥсны амацара акәӡам, адунеи ахьынӡанаӡааӡо ари аҩыза апроблема ӷәӷәа ыҟоуп, аха ҳара иаҳныԥшуеит. Сара ароль насыгӡоит Рома даныхәыҷыз. Рома аҩнынтәи дымналеит, избанзар иаб арыжәтә ижәын, аиха кны иан длышьҭын. Аҵараҿ дтәеит, иааигәа ҳәа Трикстер дааин, ус иҳәеит, иҟоу арԥыс хәыҷык, узтәу ухала, аԥсҭазаара даара иԥшӡоуп. Ари ақәыргыламҭа аԥсҭазаара зынӡа иазааигәоуп, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкылара иахылҿиаауа ауадаҩрақәеи аҭаацәа рҭышәныртәалара шыхнарбгало ианыԥшуеит. Уи амҩа иқәлаз ауаҩы ихьарԥшра шыуадаҩу, аҭаацәа иара иаанкыларазы ачҳара ӷәӷәа шаадырԥшыр акәу. Аспектакль афырхаҵа хада Рома имоуп алшара насыԥла иҭәу аԥсҭазаара, мамзаргьы ашьцылара бааԥс алхра. Сара сроль убыс иҟоуп, Виктор ҳәа Тарас, ахәшә зшо, иуалқәа рылызго соуп, ахәшә злазҵо, убра ауалқәа зтәу, ауалқәа рылызгоит, итә соуп, идҵақәа насыгӡоит арахь, хәыҷӡакгьы сицәшәоит, избанзар иара ари ахәшә злаҵаны дыҟоу иоуп, сара сперсонаж ахәшә илаҵаны дыҟоуп, аха маҷк ашәарагьы иныԥшуеит. Раԥхьаӡа иансыдыргыла анаркоман ироль азныказ избасзынамыгӡари сгәахәт, аха хәыҷы-хәыҷла ашәарагь сныԥшуан, избанзар исзынамыгӡар ҳәагь сшәон, исыцмааир ҳәагь сшәон, аха хәыҷы-хәыҷла аџьабаа ҳадырбалт, ҳаиҳабацәа, арежиссиор аџьабаа злаҳадибалаз ала, иҳацааиуа ҳалагеит. Ашьажәҩа иҭаацәа Васили Сигариов ипиеса «Семья Вурдалак» амотивқәа рыла иқәыргылоуп. Режиссиорс дамоуп Дмитри Акимов. Иара иазгәеиҭоит аматериал аус адулара аинтерес ацны ишымҩаԥысуаз. Тема, конечно, которую мы выбрали, она достаточно животрепещущая и тяжёлая, но, в принципе, мне на самом деле это было очень интересно прикоснуться к этому материалу. Опять же, ещё на абхазском языке мы этот материал делаем. Я не знаю абхазского, я работаю с подстрочником, и вот это тоже какой-то своеобразный интересный опыт. Хотя прежде я уже ставил спектакли на языках, на которых я не знаю, допустим, на татарском, на белорусском, в театрах. Ну вот, судьба меня привела в Абхазский молодёжный государственный театр. В принципе, было очень интересно и, конечно, необычно. Я в первый раз работаю в Абхазии. Я бы вернулся сюда с удовольствием ещё раз, чтобы поработать с театром. Аспектакль иаҭааз ракәзар, иазгәарҭоит ақәыргыламҭаҿы ҳазну аамҭазы акырӡа ихадоу азҵаара шышьҭыху, аҿар зызхәыцша шырацәоу. Аҭаацәа идырбатәу акоуп, иҵегь иалахәызар бзиан аҿар, абри збарҭаз ақәгыламҭа аус адулоуп. Арольқәа инарыгӡоз даара рҟазшьа аадырԥшуан, апроблема бзиаӡаны иаадырԥшуан. Иаҭаху, аамҭала иаҭаху акоуп, даара ҳдыргәырӷьеит аҿар ртеатр ари аҩыза аусумҭа ахьаҳдырбаз иахьа. Аҿар ртеатр даараӡа исгәаԥхоит, сара ирлас-ирлас саҭаауеит, рыхәмаршьа, рхаҿы аԥшышьа, ррольқәа ршынарыгӡо, даараӡа сгәы иахәоит, бзиа избоит. Уажәтәи иахьатәи аспектакль даара иактуалтә спектакль, уи иҵауланы ҵакы змоу спектакльуп, уи аҿар иддырбазар бзиоуп, избанзар иахьа ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан убри апроблема зегьы ирымоуп, иара ашкол иҭоу ахәыҷқәа инадыркны зегьы архәаԥшызар даараӡа алҵшәа ауеит ҳәа сгәы иаанагоит, рхы инықәыԥшыртә еиԥш, аҿарацәа иаҳа зхы даҽаџьара ихо. Ақәыргыламҭа апремиера ананҳәа 3-и 4-и рзы имҩаԥысуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Елифа Длеиԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ростовтәи аипподром аҟны имҩаԥысыз аҽырҩраҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Иури Ҳагәышь иҽыҩ Арнела Голд. Иара 1600 метра иҩуаз ашьацқьақәа злоу аҽыҩқәа рыбжьара актәи акорона аԥхьахә иаԥсахеит. Аҽырҩратә мшы иалагӡаны аԥсуаа рҽыҩқәа егьырҭ аицлабрақәагьы рхы рыладырхәит. Аҭыԥ аҿы аус луан Асида Саӷариаԥҳа. Давай, давай, давай. Давай, Максимка. Красавчик. Ну, Ромке тоже надо. Сергей Васильевич надо порадовать. Арнела Голд ҩышықәса хыҵуеит, зшьацқьа харҭәаау англыз ҽыжәла иатәуп. Актәи агәыԥ иаҵанакуа аҽыҩра аиааира мариам, аха аҽыҩ ақәра зықәроу рыбжьара 1600 метра иацназго ҟамлеит. Азыҟаҵаҩ Владимир Мелихов иажәақәа рыла, аҽыҩ ақәҿиара азыҟаҵара бзиа иабзоуроуп. Иазгәаҭатәуп ари аҽырҩраҟны ахԥатәи аҭыԥ шааннакылаз Иури Ҳагәышь аҩбатәи иҽыҩ Аԥсны Рефлекс. У вас он начинает развиваться очень прям серьёзно. А если он так и будет продолжаться очень серьёзно, это будет для республики, для вашей прям шикарно, очень на высоте. И у вас есть победители в этом году дерби в Краснодаре. Уже есть победитель Калининского в Ростове. Это две большие, это, понимаете, это призы первой группы. Это уже история. И вот надеемся поехать в Республику Чечни и тоже там достойно выступить. Аицлабра хада Ростовтәи адерби аҟны Адгәыр Ҳагәышьи Асхаҭ Агрбеи рҽыҩқәа алахәын. Уаҟа аԥхьахә ҭыԥқәа занашьо рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ахәбатәи аҭыԥ аанызкылаз Асхаҭ Агрба иҽыҩ Даймонд Голд. Аԥсуаа ҽаанбзиала Анцәа инарышьҭааит, иахьа сынтәатәи ашықәс ибзианы иқәгылт рызегьы. Иҵегьы аиааира дуқәа иго, аиааира дуқәа ицаҳго Анцәа иҟаиҵа. Аҩнуҵҟа аҽырҩрақәа рацәаны имҩаԥыгалатәуп, ҳаҩнуҵҟа Аԥсынра. Аҿар бзиа рбаратәы, рҽадыркыларатәы иауп абыржәы сынтәа аҿар 15 шықәса зхыҵқәоз иқәгыланы ампыл аҵәигоз ихәмарт, убырҭгьы аҩрахь ииугар ҟалоит, излыҵуа ауп аҷкәынцәа. Актәи агәыԥ иаҵанакуа аҽырҩра адерби аҽалархәра ҩаӡароуп, уахь анеиразы аҽы ареитинг ҳаракы амазароуп. Ҩымчыбжь раԥхьа Краснодартәи адерби иаиааиз Адгәыр Ҳагәышь иҽы Листат азыҟаҵаҩ Мираб Аргәын иҳәеит уажәтәи рықәгылара шманшәаламхаз, адәы ахьанҭара иахҟьаны. Ҳарҭгьы аҽазыҟаҵара ҳаҿын, Краснодар ҳаныҩ аамышьҭахь ҩымчыбжьоуп иҵыз, ҳааит. Ну, иахьатәи ус хәыҷык иҳақәымҿеит, ҳаԥхьаҟа иҵегь ауп ибзиоу азаездқәа убра ҳаҩп ҳәа ҳгәы иҭоуп. Сара сгәы иаанаго, сызцәшәозгьы убри акәын, ара акруг хазуп. Арҭ ихыҩоз, Нальчик ҩышықәса нархыҵуаз ихыҩоз песок акәын, Краснодаргьы апесок акәын иааз. Ара акруг даара ихьанҭоуп. Санаауазгьы убри акәын сгәы иҭаз. Аамышьҭахьгьы ақәа хәыҷык, ҳаҽгәыҩаанӡа ақәа хәыҷык леит, ихәаны акруг хьанҭхеит. Убри иахсырҟьоит иахьатәи ҳақәгылара. Аконкуренциа шԥаҟоу Урыстәыла? Аконкуренциа даара ицәгьоуп, даара, уажәы Американтәи аҽқәа рыманы иаауеит, есышықәса аҽырӷәӷәақәа цәырҵуеит. Уажәы ҳаԥхьаҟа Иура Хагәышь иҽгьы ҩраны иауп Всероссийский дерби ҳәа Чечня. Убрагьы аҽ бзиақәа, аҽыӷәӷәақәа еиқәшәоит. Аҽырҩра адерби маҷ аҟны аԥхьахә иаԥсахеит Мираб Аргәын иазыҟаиҵо Адгәыр Ҳагәышь иҽыҩ Гиппократ. Уи 2400 метра аиндаҭлараҟны аԥшьбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Ростовтәи аипподром аҟны имҩаԥысыз аҽырҩра иалахәын аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа ирааӡо аҽқәа. Дара еихьӡара бзиала иқәгылеит. Асида Саӷариаԥҳа, Адгәыр Гәынба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аӡыканал излаанацҳауа ала, нанҳәа мза 5 аҵх агәы инаркны асааҭ 20 рҟынӡа аӡырышәтә аанкылазаауеит аҳабла ҿыц Ешба, Ҭраԥшь, Семерџьиев рымҩақәа рҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, нанҳәа 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, уахынла аҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, ҽынла амш бзиоуп. Уахынла 22, 27, ҽынла 28, 33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 29 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.